Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle mo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno selemong se setjha. Ke rakgadi Mamojela Selebalo hle. Metswalle ya ka, ke a tshepa hore le ntse le ipolokile, le ipaballetse, le itshwere hantle. Le ntate Modimo ke a tseba hore o ntse a mpoloketse lona hantle hle metswalle nyana ya rakgadi. Jwale he baratuwa ba ka, letsatsing la kajeno pele re qala ditaba tsa rona, ke a tseba hore lona le se le itukisitse, le mametse, le tshwere le dibebele tsa lona ho tla utlwa ditaba tsa letsatsi la kajeno hore na di re tshwaretseng. Jwale he metswalle ya ka, pele re qala ditaba tseo tsa rona, rakgadi o ye a tlo re fa lehlaso. A ke re metswalle ya ka, re tle re tsebe ho qala ditaba tsa rona ka mafolofolo. Ho jwalo ha ke re baratuwa ba ka, eya ho jwalo rakgadi. Jesu wa nthata enna, ho rialo mangolo, ba banyane ke bae, ba fokola o matla. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, ke jwetsa le molo. Amen. He metswalle ya rakgadi. Jwale he baratuwa ba ka, ditaba tsa rona letsatsing la kajeno, ke rata hore re ke re qoke ka taba ke ena he. Baratuwa ba ka, ke re jwale re selemong se setjha sa 2025, mme baratuwa ba ka, re bona ka calendar-a hore jwale re se re fetile selemo seo re ne ntse re tla re qhoba ka sona, re se re kene selemong se setjha. Re bona ka calendar-a letsatsi lona re bona le ntse le tjhaba ka tsela e tshwanang, le dikela ka tsela e tshwanang. Re bona kgwedi e tjhaba ka tsela e tshwanang, e dikela ka tsela e tshwanang, lefifi le ba teng, le lesedi le ba teng ka tsela e tshwanang. Mme he baratuwa ba ka, rakgadi o batla re qokeng ka taba ke ena e reng ha re hetla morao mane, re a bona hore re se re fetile dilemo tse batlang di le mmalwa. Ha ke re metswalle ya ka, rakgadi yena o sa fetile tse ngata haholo. Jwale he metswalle ya ka, le lona ke a tshepa hore ba bang ba se ba fetile tse tharo, ba bang ba se ba fetile tse pedi, ba bang ba fetile tse 4, ba bang ba fetile jwalo. Ke a tseba hore metswalle ya ka, lona le lona ha le hetla morao, le se le fetile dilemo tse batlang di le mmalwa. Jwale he baratuwa ba ka, selemong sena seo re leng ho sona, kapa dilemong tsena tseo re leng ho tsona, re ntse re tla re di feta jwalo, ho fihlela re ba selemong sena seo re reng ke se setjha. Mme selemong sena seo re reng ke se setjha, ke hona re leng kgweding ya pele fela ho sona. Jwale he baratuwa ba ka, ke rata re ke re bueng hore na hana lentsweng la ntate Modimo re rutwa eng, re ithuta eng ka tsa ho tla ha Morena Jesu. Re ithutile hore re tla bona eng hore ho tla ha Morena ho se ho le haufi, hobane re ithutile ho tswa lentsweng la ntate Modimo hore Morena Jesu wa tla. Mme jwale ho tswa lentsweng la ntate Modimo mono, re boetse hape re bolelletswe hore na re tlo bona ka eng ha ho tla ha Morena Jesu ho se ho atametse, kapa ho se ho le haufinyane. Mme rona re lokela ho ba batho ba jwang, re lokela ho itukisa jwang, re lokela hore tumelo ya rona e be boemong bofeng ha re ntse re lebelletse hore Morena Jesu o tla hlaha. Mme re se re bona dipontsho tsa hore a e fela o se a le haufi le ho hlaha. Jwale he metswalle ya ka, ditaba tsena kaofela re boetse hape ha re tla mona bukeng ena ya Mateo. Ha re tla bukeng ena ya Mateo 25, re bala ho tloha temaneng eno ya pele fela. Metswalle ya ka, ke a tseba hore le na le dibebele mono mo le leng hona teng. Jwale he rakgadi ha tlo bala, lona le tle le etse hore le iphe nako, le bale temana ho tloha temaneng ya pele, le bale ditemana tseno kaofela kgaolong eno ya 25 ho Mateo. Re tlo kwa ditaba tsa barwetsana ba 10. Metswalle ya ka, ha re fumana pale ya barwetsana bana ba 10, jwale
re ithuta le mehla eo le rona re leng ho yona. Re tlo tla re hlokomela hore na rona re lokela ho itukisa jwang. Metswalle ya ka, mona bukeng ya Matthew 25 re bontsha hore ho ne ho na le barwetsana ba 10. Barwetsaneng bana ba 10, ba 5 ba bona e ne e le mawatla, ba 5 ba bona e ne e le ba bohlale. Jwale baratuwa ba ka, ke batla hore ke re bue hantle, mawatla ke batho ba jwang? Batho bana ha ba bitswa mawatla tjena, e ne le batho ba jwang? E le hore e ne e le dithoto, ka puo e nngwe batho bana e ne e le dithoto. Jwale baratuwa ba ka, ke batla re tle tabeng ya batho bana paleng ya bona. Ho bontsha hore ba ne ba na le dilampi tsa bona. Hothwe barwetsana bana ba 10 kaofela ba ne ba na le dilampi tsa bona, ba lebelletse monyadi hore a fihle, mme jwale ho tseba ho tla ketekwa, ho be monate. Hothwe barwetsana bana ba 10 ba dutse ya ba bosibu ba ntse ba dutse ba lebelletse monyadi ya ba ha fihle. Hothwe barwetsana bana ba 5 ba hothweng ke ba bohlale, ba ne ba tshwere dilampi tsa bona, ebile ba na le dioli tse tukisang dilampi tsa bona. Bana ba 5 ba hothweng ke mawatla, ba ne ba na le dilampi tsa bona, empa ba ne ba sa reka kapa ba ne ba sena oli e lekaneng ho tukisa dilampi tsa bona kapa mabone a bona. Hothwe itse ha entse ba bosibu ya ba dilampi tsa bona di fellwa ke oli. Ya ba kopa bana ba bohlale ba re, metswalle ya rona hle, re kopa le ke le re qhatsetse oli, dilampi tsa rona di a tima. Mme jwale re tshaba hore ha re ka ra tswa re lo reka oli, monyadi o tloha a fihla. Ya ba bana ba bohlale ba re, tjhehe metswalle ya rona, re keke ra le qhatsetsa oli hobane e lekane fela dilampi tsa rona, mme le tlo lokela hore le tswe le lo ithekela eo e leng ya lona. Hothwe bana ba bitswang ba mawatla ba ile ba tswa ba matha ba lo batla hore ba ithekele oli e tukisang mabone a bona jwalo ka ha ne se a tima. Hothwe itse ba sa ile, yaba monyadi wa fihla. Ha monyadi a se a fihlile, ba ne ba bohlale, yaba dilampi tsa bona di ntse di tuka, yaba ba nyakaletse ba amohela monyadi ka thabo, mme menyako ya ba ya kwalwa. Hothwe itse ha ba ne ba mawatla ba fihla, ba fumana menyako e kwetswe, ba kokota, yaba hothwe menyako e se e kwetswe, ha ho sana monyetla wa hore ba ka kena. Ba lla, ba kokota, ba lla, ba hwelehetsa, ba kopa ho bulelwa, yaba ha ho sana monyetla wa hore ba kene. Metswalle ya ka, yaba jwale ke masisapelo, ho mohau teng, empa thuso ha eyo. Baratuwa ba ka, re ithutile hore paleng ena ya barwetsana bana ba 10, ba 5 ba bohlale, ba 5 ba mawatla, re ithutile hore le nakong ena eo hothweng re dule re lebelletse hore Morena Jesu o a tla, hothwe re dule re lebelletse, re dule re na le connection le yena. Re se ke ra re tla itukisa beke e tlang hore Morena Jesu a tle a fumane re lokile. Re se ke ra re tla itukisa hosasa, re se ke ra re tla itukisa neng, empa re itukise kajeno. Re lebelle Morena Jesu kajeno. Tumelo ya rona e dule e na le yena kajeno. Re dule re na le yena motsotso o mong le o mong, re dule re na le yena hora e nngwe le e nngwe ka dipelong tsa rona, tumelong ya rona, meyeng ya rona. Re dule re le ba tshepileng Morena Jesu, kapa re dule re le ba tshepileng Ntate Modimo, re dule re lebelletse. Ntho enngwe le enngwe eo re e etsang, re etse ho tlotlisa Ntate Modimo, e le hore Morena Jesu ha a tla, a tle a fumane dilampi tsa rona di ntse di na le oli, e leng tumelo ya rona, a fumane e ntse e mo lebelletse. Ke se bolelwang ke pale ena re qetang ho e fumana ya barwetsana ba 10, metswalle ya ka. Mme thuto ya rona ya letsatsi la kajeno, baratuwa ba ka, e fella hona mona. Mme ke kopa re dule re itukisitse, re se ke ra re rona re bana, yaba rona re ntse re utswa tswekere, yaba rona re ntse re utswa tjhelete ha e beuwe mane, re lo reka di-sweets, re ntse re nka tjhelete re lo reka mazimba. Jwale re be bana ba tshwereng hantle, e le hore re lebelle Morena Jesu re hlwekile. Re be bana ba lebelletseng Morena Jesu, re ntse re etsa dintho tse Ntate Modimo a di ratang. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo. Mme ha re tlo feletsa thuto ya rona ya letsatsi la kajeno, re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo, re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Re kopa o e hlonolofatse Ntate,
Re kopa Jehova re tle re etse ka yona, mme be re fumane se molemo ho tswa ho yona ntate. Re tle re rute le ba bang ka yona. Re tlohela tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste Morena. Ha ho be jwalo, amen. Amen metswalle ya rakgadi. Ho fihlela nako e tlang, rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetse, le be bana ba batle, le be bana ba mamelang. Rakgadi o a le rata.